Rusiye Ukrayinağa saba erte ücümi vaqtında elinde olğan er çeşitten roketlerni qullandı. Diqqatnı Kiyevdeki Ahmadet bala hastahanesine celp etmek kerek, anda ruslar planlı ve maqsatlı şekilde ücüm ettiler. İşğalciler arbiy noqtanıñ yoq etilmesi aqqında yalan ayta. Aslında ücümniñ ortası toksikologiya bölügi edi, anda dializde olğan balalar bar edi. Binanıñ bir qısmı yıqıldı, biñge yaqın insan öz ellerinen sağ qalğanlarnı viraneler altında qıdırmağa başladılar. Тут лежат маленькие дети. Вот. Что Sağlıq saqlav naziri Viktor Lişko, ücüm neticesinde hastahaneniñ ameliyat ve onkologiya bölükleri zarar körgenini qayd etti. Сьогодні нам мали брати пункцію кісткового мозку для підтвердження діагнозу об 11 мали вести на наркоз, але не знаю. Не знаємо, що там на нашому поверсі. Наш лікар сказав, що поки ну, не можна повертатись, будьте там, де ви зараз є. А далі вже якісь інструкції чи щось, якісь новини. Qurtarıcılar, polis hadimleri, askerler ve yerli sakinler Avropada eñ belli bala hastahanelerinde viranelerni toplağanı vaqıt, Kiyev sakinleri qurbanlarğa suv, yemek, ilâc ve bala aşlarını teslim etmek içün büyük bir nevbetke tizildiler. Hususan, qan toqtatqan ilâclar, keñ spektrli antibiotikler, qan aqızuv sistemaları, ağrı kesicivler ve energetik içimlikler ihtiyacı aqta ilân berildi. У нас Охмадит після влучання. Добре, ви були в операційній, так? Да. Umumen alğanda, paytahtnıñ on rayonından yedisi farqlı raketa ücüminden zarar kördi. Bir çoq yoq etilgen raketlerniñ qalımtıları felâketke sebep oldı. Solomensk rayonında yüksek binanıñ eki qatı zarar kördi. Binadaki yanğın tez söndürildi. Alâ daa virane temizlev devam ete. Golosiyevskiy rayonında garajlar zararlandı, maşinalar yandı. Dnepr, Desnânskiy ve Darnitskiy rayonlarında ise binalarğa yanğan roket qalıntıları tüşti. Ve Svâtoşinskiy rayonında müessiselerden biriniñ binalarında yanğın çıqtı. Tek Kiyevde eñ azdan 20 yerli sakin öldürildi, daa 90 kişi çeşit derecede ağırlıqta yaralandı. Episi olıp, ruslar saba ücümi vaqtında 30 ukrainlini öldürdiler, daa yüzden ziyadesini yaraladılar. Lâkin bu soñki malümatlardan uzaqtır, çünki viraneler temizlev faaliyetleri alâ daa devam ete. Kiyevden ğayrı, Krivıy Rih, Dnepr, Slavyansk ve Kramatorsk şeerlerine de ücüm etildi. Дитяча лікарня Охмадит. У нас прильот в будівлю. Все без вікон. Bazarertesi künü terakt içün ruslar 38 uzaq raketa attılar, olardan ava mudafaası otuzını urıp tüşürdi. Rus işğalcileri aman-aman episi çeşit roketlerni qullandı, şu cümleden Hançer aerobalistik raketası, bir Tsirkon, İskander OTRK-dan dört ballistik raketa, 14 deñiz üstündeki Kalibr raketleri, strategik bombardımancılardan 13 H-101 Seyir raketleri, yüksek suryatlı H-22 ve üç idare etilgen H-59, H-69. Ruslar kök qorçalayıcılarnıñ işini mümkün olğanı qadar qıyınlaştırmağa tırıştı. Raketalar ultra alçaq yüksekliklerde uçtı. Bazı yerlerde ava mudafaa sistemleri topraqqa 50 metrge yaqın yerde çalışa ediler. Aynı zamanda işğalciler arbiy nişanlarğa ücüm ettiler dep manaçıq tapmağa tırışalar. Bu sebepten Ukraina Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurasınıñ acele toplaşuvını çağırmaq teşebbüsini bildirdi. Qayd etmeli ki, bu ay terror memleketi Rusiye Qayd etmeli ki, bu ay Qayd etmeli ki, bu ay terror memleketi Rusiye anda yolbaşçılıq ete. Bu maqamda Rusiye Sovetler Birliginiñ yerini qanunsız işğal ete. Qırım ücümcileri siziñ yardımıñızğa muhtac. 48-nci ayrı ücüm batalyonınıñ askerlerine er kün cebe maşinaları ve olarnı tamir etilüv, tibbiy tahliye maşinaları, radioelektron küreş tecizatları, FPV dronları ve istihbarat maşinaları, bağ tecizatları, şahsiy qorçalav cihazları ve da bir çoq şeyler kerek. Bularnıñ episi ücüm batalyonınıñ şimdiki ihtiyaclarıdır. Semetdeşlerimizniñ ömürini qorçalamağa ve şarqiy cebeniñ eñ sıcaq yöñelişlerinde tecavuzcını urıp yoq etmege imkân bergen tecizatlardır. Bu kibi ihtiyaclarnıñ aylıq maliyeti millionlarnen grivnanı teşkil ete, amma er bir grivna bugün pek müimdir. Qırım ücümcileri sistemalı destekke muhtac ve sizge qolay olğan bütün bahşış usullarını teklif eteler. Ekranlarıñızda monobank kartasınıñ nomerası bar, QR-kod vastası ile ise şimdiki ihtiyaclar içün yatırım yapa bilesiñiz. Halqara tölemeler içün ise PayPal bar. Hatırlatmaq kerek ki, er bir grivna umumiy ğalebemizni yaqınlaştıra. Tuvğan evinden biñlerce kilometr uzaqlıqta olsa bile, niayet qorantası ile beraber. Birinci kere soñki üç yıl içersinde Nariman Celâl ömür arqadaşı Leviza hanım, Adile, Emine, Nial qızları ve oğlu Cemilge qavuştı. Mabüsniñ apisten qurtarıluvı qorantası içün beklenilmegen adise oldı. Birinciden inanmadılar, soñra quvanç, soñra ise işğal etilgen Qırımdan Türkiyege ve niayet Kiyevge kelip çıqtılar. Коли я його шукала у Красноярську, не знаючи, де він перебуває, знаючи, що його етапували, все. Куди він подівся, у якому стані, нічого не знала. І ось увечері надійшла новина від Мустафа-ага, що, мабуть, його можуть обміняти. Başta Eminege telefon açtı, Emine maña çapa, ağlay, hıçıra, babam qayttı, öyle dep hıçırdı. Men de da inanmadım. Soñ yavaş-yavaş endi añladım, pek quvandım, elbet. Küçük Nial dört yaşında. Er doğğan kününi o, babasız qarşıladı. Nariman Celâlnıñ qanunsızca tutulğanı vaqıt o, 11 aylıq edi. Весь цей час вона була мені донькою за фотографіями, а я для неї батьком по фотографіях. На превеликий жаль, от такі найбільш цікаві роки твоєї дитини, коли вона зростає, починає розмовляти, ходити, вони без мене прийшли. Esirlikten qurtarılğanından evel işğalciler Nariman Celâlğa Qırımğa yol qapalı olğanını bildirdi. Amma aynen bu, milliy mucadeleniñ esas maqsadıdır. Я бажаю всім об'єднатися зі своїми рідними і, звичайно, повернутися до своїх рідних домів, і відчути це, ну, найбільше таке моє бажання просто. Тому що це дім, який я побудував сам, який ми з дружиною прикрашали кімната за кімнатою. Це було дуже довго, як у кримських татар це часто дуже буває. І потрохи-потрохи він став таким, яким він є наразі. І, звичайно, мені хочеться, щоб оця маленька дівчинка зростала у себе вдома. Бажаю нам усім відчути оце повноцінне, мабуть, щастя від головної перемоги.